Panglimbak pariwisata Bali kantos mangkin kantun kaulengang ring Bali Selatan. Wewidangan sane siosan kaaptiang digelis nglaksanayang makudang-kudang pangupaya sakadi nangiang ceciren budaya sane kaduenang soang-soang kabupaten. Panglimbak pariwisata sane nenten imbang ring Bali kajantenang pinaka pikobet sane kantos mangkin durung manggihin pamargi. Parindikan puniki patut kapikayunin becik olih samian angga, mangda prasida raris nincapang pangrauh wisatawan ka Bali. Sekjen Bali Villa Asosiasi Agus Yoga Iswara maosang, makudang-kudang utsaha patut kaambil mangda pawangunan Bali Utara sida imbang sareng Bali Selatan. Sakadi antuk prakanti sane becik pantaraning pamrintah, pangelola pariwisata wiadin krama. Kabupaten sane siosan mangda taler nglimbakang pariwisata sane anyar tanpa nulad konsep pariwisata sane sampun wenten. Sakadi antuk nyinahang ceciren soang-soang budaya sane kaduenang. Antuk punika, pariwisata Bali kaaptiang prasida imbang pantaraning kabupaten sane wenten ring Bali. Keberhasilan suatu destinasi, ya, ini adalah kesiapan daripada SDM. Nah, ini adalah skupnya sangat besar sekali. Nah, kami yakin, daerah-daerah lain di Bali yang memang belum memiliki, apa namanya, tingkat turis yang tinggi, ya, edukasi mengenai SDM ini penting. Ya, sumber daya manusia, bagaimana mereka memahami atau menerima tamu yang ada, ya. Kemudian setelah itu baru diikuti dengan infrastruktur. Kemudian ditambah kita harus membuat suatu atraksi-atraksi yang kira-kira memang sangat kental dengan daerah tersebut. Jadi kita kembali lagi tidak menduplikasi apa yang ada di Bali Selatan. Jadi sehingga misalkan di Jembrana atau di Tabanan, mungkin kita di sana memiliki apa, subak yang apa namanya, yang sangat unik, ya. Kemudian daerah Jatiluwih, ya, itu sangat populer sekali. Nah, ini yang apa namanya, tourism lingkungan atau pertanian ini yang lebih ditonjolkan. Agus Yoga Iswara taler ngelingang pangrencana pawangunan bandara ring Bali Utara, kawiaktianipun jagi mawasana becik majeng panglimbak pariwisata ring Bali Utara, mawinan wecana pawangunan bandara nenten durus kalaksanayang banget kapariselselang. Seni wiadin budaya Bali wantah pinaka panaut manah wisatawan, antuk punika kawentenanipun mangda setata kalestariang. Anggaratana.